Swlwgwi kabjak Bwchwi Buchu Phung Aichirichiri Buchukni mangkathwi lolai khachijak no ganani rabar bulungo bisi chidok umorni Sanjit Tripura bumang bupha kerja Bwchwi Buchu baino tongoi tongjamani asuk bisi Bwchwi baino pusi jangmani phiaba tamni bagai asumsa Kotok Sorojak langma sajonani nangkha sumung asaja Phung Aichirichiri Phung Aidrop mukhangse suyakon Bwchwi Buchuni mokolo kalaikha Buchuk Sanjitni mangkathwi khachijak Phung Aichirichiri Kotok Sorojak langma sajojak nukha Sanjit Tripurani Bilina thane bising khopjak sunai chori Gobindo pa obahai patimong patika Bwchwi Buchu Swlwgwi kabui tongjaka kri bumang bupha Sanjit Tripurani umor chidok nokni 500 meter hakjal krengsa rabar bulungo gamsa bai khlaye Kotok Sorojak mangkathwi mankha Sanjit Tripurani asuk sal kolok asuk bisi kolok Bwchwi Buchuno bono nai tongjao mungsa jungjal kre nok nukhongo phiaba asomsa Phung Aidrop damba tamani jorabo Sanjit Tripurani Buchu Bwchwi nukha Phungni mukhang suyak karino Buchukni mangkathwi lolai khajijak nok ganani rabar bulungo Buchukni mangkathwi lolai nugui arno diringsa klai thangka Bwchwi Buchu kablakha jireglai sluksawi tongmakha Bwchwi Kokthamani phaisopakya Bilania Thana Police Sanjit Tripurani mangkathwi karwi postmortem ni bagai Bilania bakhakse shakam nogo tlangi thangjaka Phung Aichirichiri obahaike Buchukni mangkathwi lolai khajijak nugui nok nukhni borok Bwchwi songrok panasna ari borok jotono khakamlai kablajak nainedi chini mangpuliwo Jarana rang puja salayo dana salanya ikrei serang khaya phanayana isini ne bosok salai pule Oh kam kayo klay ang ba poza paja khaya paja Karena sokja ibu sokja khali paja khaya sasap leng salan jawa wati ya bolong nyai cara gusa pu hang ta asu chale lai ya keble jang ang ta oh pasi kare ani Sanjit Puila no khulungka no rojatana no chini omohana mediclinic go bo doctor phayo nai phai rongno tini chawano chini uro phayo child specialist doctor ENT specialist doctor general surgeon doctor gynecologist doctor neuropsychiatric doctor general medicine doctor te pain relieving doctor bo phai nai phayo hingke no rodak le jakaroi chini mohana mediclinic go phayo naijak phaimano te chirai ro lumkha kuchukha saimia rongkha amani bagabano ro naijak phaimano te norok je kono operation khaina musungkha kidney o pathor ungkha dolbadar pathor ungkha amani bagabano ro naijak phaimano te chini okra sakra horo thumaya saimia nungmaya sori ayukmayu kosto ungjago amani bagabano ro doctor bai phayoi kurungoi kahamke naijak thangmano belaino doctor kaham te chini buri rok je kono problem ungkha samasya ungkha buri doctor bai phayoi norok kurungoi naijak thangmano engka amon sanamun sunga ang okok duk number buri jak tongo okok duk number norok booking khayoi online tui ticket khayoi mung chuyoi naijak phaimano ang asno sanamun sungo chini mohana medical clinic ko phayoi dakti phayoi naijak phaibaiti amsungna datnuna hambai